Club Junta, building better Africa. Anzatu afa ku Palestine ana azimai momvetsa chisoni koma boma la mali kete ndidziko la Israeli limene ndi boma la Donsa Alliance ndiri kupempha asirangu malayi kuno nagambe madzodiwe ndi msilamu chonde ikadzafika nthawi yoti ndikavote osazayerekeza kuvotera anthu a Donsa Alliance ngati ndi uli msilamu amene moyo mwako simakubweteka kumaona mmene akufera anthu ku Palestine mmene akufera ana azimayi ndikumaona boma ili kete mdziko la Israeli ndikupempha kuti chonde mbalanga msilamu chonde osazayerekeza kuvotera boma la Donsa Alliance chonde tigwirizane pa chinthu chimenechi ndipo uthenga umene ufalitseninso kwa anthu ena osazayerekeza kuvotera anthu amene ali pa mgwirizano ndi anthu amene amatiphera abale athu ku Palestine. Uthenga umenewu ndikukudziwitsani abale wanga mchisilamu kuti ndi uthenga umene uli wofunikira kwambiri komanso ufunika uyende kuti nthawi ikadzafika tonse tizayime limodzi kuyang'ana ena amene angatsakale abwino kumbali ife monga asilamu koma Donsa Alliance yaonetsa kuti ilibe ubwino uliwonse kumbali ife asilamu komanso abale athu aku Palestine. Allah akudalitseni. Mwatsuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumamawa. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, man on the touchline, man on the monument. Limpopo FM chigawo chakumamawa amalawi tikufuna tikuuzeni kodi mgwirizano wa Israeli ndi Malawi mgwirizano wa Israeli ndi chipani cha MCP kodi anagwirizana zotani? Izi ndi zimene tazipeza ife ari Limpopo FM titalowa m'maofisi a boma nkumene takapeza pepa lina pamene panali mgwirizano wa Israeli ena nkudabwa kuti kodi president champangisa kunena kuti akavotere kuti nkhondozi zizipitirira kodi ndi chifukwa chani akukakamira kumayenda ndi ma Israeliwa zonse zaululika. This is Comrade Ntanywa wa Limpopo FM.
Mulibanji Kenis Kalingoma amene munatuma anthu kuti akabe telefoni ya Akamulepo Kaluwa. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Tisaiwalire kunena kuti programu imene tili nayo kumama kuno ya nkhanga zaona akutipasira ndi aja a Four Regions Organization komanso a Malawi First amene tikuyankhula pano akupita kuti akathandize abale athu aja amene akudya chitedze. Programu hii akutithandiza ndaja a Four Regions Organization komanso a Malawi First. Ndikuyankhula pano president wa Malawi First Bon Kalindo komanso chairman wa Four Regions Organization ali ku Machinga kumene akufuna kukapereka thandizo kwa abale osowa. Utenga wapadera ndionena kuti kumene kuli mabanja pafupifupi 600 amene akufuna kuthandizika. Komano thandizo limene lafikira mabungwe awiri amenewa ndi thandizo lonoti silitha kukwanisa kufikira mabanja ose 600. Nde chimene chichitike ndichionera kuti lero aisesa kugawa mabanja okwana 300. Nde tikupempha akufuna kwabwino kunena kuti tentipitirire kuthandiza Four Regions Organization komanso tentipitirize kuthandiza Malawi First. Ndikuti wiki ya mawa ngati ndikotheka anthuwa abwererenso kuti akaperekenso thandizo kwa anthu ena osala. Cholinga chathu tikufuna tifikire wina aliyense amene wakhuzidwa ndi vuto limeneli dera limeneli. Chonde akufuna kwabwino tipezeni ku Four Regions Organization. Mukhoza kuyankhula ndine Comrade Tanywa komanso mukhoza kuyankhula ndi Bon Kalindo komanso treasure amabungwe amenewa kuti kanga chepe kamene muli nako mukatumize chigawo cha kumama kuno pamene mabungwe amenewa akuthamanga kuti akathandize azibale athu. Tiyeni tonse amalawi akufuna kwabwino kuti titengepo gawo ndi kuti tikafikire abale athuwa. Tithokoze mwapaderadera kwa amene tapanga limodzi kuti tikawafikire abalewa. Ndipo tentafunire zabwino zonse kuti pamene akuyenda ulendo wawo kukathandiza abale ndi alongo amene avutika ndi njala chifukwa cha utsogoleri wofoira umene tili nawo pakadali pano. Tenta pempherere kuti ulendo wawo ukhale wabwino. Four Regions Organization komanso Malawi First ndi imene yathamanga kuti ikathandizire anthu amenewa. Tiyeni tonse magulu onse a Limpopo lumikizanani ndi Lufeyo komanso lumikizanani ndi Don't Trust komanso lumikizanani ndi DJ Max komanso lumikizanani ndi Kaorea. Ndicho linga chonena kuti tiyeni titenge gawo kuti tithandize abale athu. Limpopo radio yokhayo imene amalawa ambiri akuinyadira. Amalawa ambiri ngati saimva siku limene lolo mumtima mwawo simumakhala bwino. Chigawo chakumama kuno amalawi ndikuti ndabwera kuti ndikuwuzeni zachitika ndi chani. Limpopo ndi Comrade Tanywa.
foni imene ali Mpopo anagula ndi 4 miliyoni. Akaluwa akudandaula za foni yawo, titauza akaluwa kunena kuti akaluwa musadandaule foni imene ija asireni. Ife ali Mpopo, office ali Mpopo, tinapanga mene tinapangira ndi kwagulira foni ya 4 miliyoni akaluwa. Amalawi ndizomvesa chisoni, Akenis Kale Ng'oma anatuma zigananga ndi kupita kukabera foni Kamulepo Kaluwa. Tikunena pano Kamulepo Kaluwa foni imene tinagulira ife ali Mpopo S20 Samsung pantengo wa 4 miliyoni. Foni imeneyi yatengedwa ndi zigananga zimene zinatumidwa ndi Kenis Kale Ng'oma. Tikunena pano foni tikaipanga trace ikupezeka zonna kuti ikusungidwa ndi Kenis Kale Ng'oma. Kabwezeni foni ya akaluwa. Kodi akaluwa anakuyambani chani Kenis Kale Ng'oma? Ili tunditsiko posa chedwa pompa mukhala mukupita mwaonatu kumzuzu mmene kulili zulo kumzuzu anthu amaona ngati msonkhano ndi wa zulo pamene msonkhano ndi wa lero. Zimene zicha ndi zizindikiro zosadya chilope. Misonkhano ya asanu kuzizaza anthu amaona ngati anthu a chigawo cha kumpoto sangapite ku msonkhano wa DPP. Anayeserera MCP kuti mwina akasokoneze msonkhano komatu zakanika. Tikuti komatu zakanika. Musaiwale kunena kuti anthu akufuna mayankho aimfa ya Aglaus Chilima komanso anthu ena anali mu ndege muja. Chimene chocho ndi chimene MCP mukamakhala muzichidziwa. Mayankho ona enieni ogwirika ngati sabwera musayembekeze anthu akumpoto kuti akuvoterani. Musaone ngati anthu apakati akukondwa nanu. Anthu achigawo cha pakati sakukondwa, ndipo musayembekezere kunena kuti anthu akudowa, anthu akumchinji, anthu akukasiya akuvoterani. Lero anthu anapenya ndalama ndiye mugawa, ndalama ndiye mupitisa kwina kulikonse. Koma anthu iwo chimene akuchifuna ndi mtendere, akufuna zinthu zitsike. Ndiye kumene aona kupita ndi mgwirizano wa UDF, mgwirizano wa AFOD, mgwirizano wa DPP, mgwirizano wa UTM ndi zipani zina zikabwera pamozi ndi kupanga mgwirizano ndi Apito Mutharika. Ndi zimene amalawi akuzifuna. Inu MCP mwalemba m'madzi kunena kwake timati Mulibanji alozani zanu ife tione mulibanji alozani zanu. Anthu samadya nyimbo, anthu samadya nyimbo. Olo mutatenga oimba onse akumalawi mwati MCP mwatenge oimba onse kuti akhala MCP koma simuwina. Olo mutatenga oimba onse aziko lapansi azika kuimbirani. Olo makazi mutamutenga amalawi sakuvoterani. Amalawi taona
president wa dziko la Malawi akukavotera kunena kuti nkhondo izipitirira ku Gaza, mapalestina akumanebe ndi ziphinjo. Panali mgwirizano umene IMCP anaupanga ndi boma la Israeli. Mgwirizano unali motere: boma la MCP linapempha Aisraeli kuti apange chipongwe kuapangira achilima. Zimene taziona Malawi ndi maso athu, Maisraeli anakwanisa kuchosa moyo wa achilima. Ndipo mu mgwirizano wawo umene IMCP anagwirizana ndi boma la Israeli, mgwirizano wina wachiwiri anagwirizana kunena kuti Israeli yathandize njira yonena kuti azathe kubera mavoti. Mgwirizano umene anagwirizana IMCP ndi aku Israeli, ndiye nawo aku Israeli anavomereza kunena kuti ife tikuthandizani, koma tikufuna mutithandizenso nanu. Dziko la Israeli limakanizidwa kugula zida la nkhondo ku China. Dziko la Israeli likugwiritsa ntchito dziko la Malawi kumakagula zida za nkhondo kupyolera ku Malawi Army. Zidazo zisali za dziko la Malawi, koma zidazo ndi za ku Israeli. Inu posachedwa pompa munaona magalimoto kulunzu, anthu amafusa kunena kuti kodi magalimotowa akupita kuti, kodi alendowa ndi ndani? Magalimoto amenaja munali zida za nkhondo zimene zimapita ku Israeli, zimene zikugulidwa mu dzina la Malawi, koma zidazo siza ku Malawi. Dziko la Malawi likugula zida mu dzina la Malawi Army ngati ndi za Malawi Army, koma zida zija zili za ku Israeli. Ndiye zida zija chimene chikuchitika zikutuluka mdziko mwathu kuzera ku Mozambique. Nchifukwa chake munaona a president anyusi anabwera ndi kumapasidwa ma certificate osadziwika bwino. Mgwirizano umene anapanga achakwera anagwirizana ndi nyusi kunena kuti zida zimenezi zizizera ku Mozambique kuti zizipita ku Israeli. Ndi a Malawi ngati mukuona ma Israeli ochuluka mdziko la Malawi chifukwa akhala akubwera, ndipo akubweranso akumabwera ena kuzatenga zida ndi kumapita nazo ku Israeli, komanso ena akubwera ndi cholinga chonoti azathandize MCP kubera mavoti. This is Comrade Ntanywa. There is no secret under the sun. Maofesimo ndimakuwuzani kuti ofesi ina iliyonse ya boma muli Limpopo FM. Comrade Ntanywa chikao cha kumamawa Amalawi nkani ndionena kuti kumzuzu
kumzuzu ndi kumuzuzu kunzuzu ndi kunzuzu kunzuzu kongonako kunzuzu mukhoza kuona ngati kuti chisankho chapangidwa MCP yapita ndipo MCP zonena kuti ilo waso mboma olakatenga maisraeli kuti athandize kubera mavoti sikutheka unyinji umene uja mukabere mavoti mukanene kuti MCP yawina kulibetu amene wapereka ndrama kumene kuja. This is Comrade Tanywa. Kuzaza kukhala ngati mchenga ndikateronso pa Limpopo FM ine Comrade Tanywa tisiyane moteromo chigawo chakumama ndikateronso ndapita nonse kumene muli tiyeni tamangirani kumzuzu tiyeni tichite support for Regions Organization komanso Malawi Club Junta, building better Africa.